أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نا فسروا بفنان سورة الطور على آية موان أنين كننتو تمومن على كافوكو فذكر اسفين كندروكي فما أنت بنعمة ربك بكاهن إما ريلا نيمو من أياديلا إمان كجي جبا كسلاتي ولا مجنون عندي من كنياماتوتي أم يقولون شاعر وليك إن فقدون كلالا لموتي نتربص به ريب المنون نتربص به نلم يالا نجيبه ريب المنون saya kiro kan saya sigan kam wolum yindiko lum abina falla walla abina dunna nyotole ngalla mo yala wati dinna dorom qul kila foy ko tarabbasu alila moy inni ma'akum minal mutarabbisin fanam bali fe la moy la ko no ka jibente na turu jamane la bango be bete ala andu jamane fanan la bango be tinyala am ta'muruhum ahlamuhum bihadha walla fo ila mirol wolle ke amari ninna bayla mira kolon minnu katare bulani ke la jalangon minnu batu wolle ka nyin kumolu foye ba am hum qaumun taghun bal hum ala am hum qaumun taghun baritul mollati minnu danna tambi mollati am yaqulun taqawwala dol bi yesa foko muhammad famale nyin ko mira famoye ala makiya kan بل لا يؤمنون بروكم بليات يتول من لا فينا محمد كمين فوه أن عليك لا ريا من جندي أكان فليأتوا بحديث مثله وتنيا ترى يمينكم محمد فما لك ينفوا فوه إفنان سنا كجادو في من بكم محمد من ناتا إن كانوا صادقين النيا ترى كتا تو نيافولا تفنا إكمين فو نيكو moye ko ibela dalilo itandila la ka fo ko kunole ada temalla ko e kunole woto nin akami itandi ko mo kunole ti ifana na nyumo fe ba pour mol na jibe fo ifana sanole ba yaani ba nimmi misalin fi ko nimmo min e ka fa ko kunole aka fo ite fangu anila wo ko ani ko min ka fo nda man tare la ko ite wo sondila atagere kawa kulo kada ta ko le ite mo fa mo jato ite min kadiya munye ani ka min fa mo fonye ani ko min na te kin ka nda talbe la ko le to so ite ku kala min so nya ani nin to mo to ma ko e ka min fo nin to ngala mo to nyenke ba o te sala woto ni ku ka woto abe kala kawa ko te anya ko bari muhammad la ko te ken no kawa ko te mo nya ko to mi ya lon ko amalla kila fa wala kom misalin fe kontol ngaji kontol la tan yam ko molo ya yele anun to nga foral motilin di ngol moto kamin fo ngalla mo yala hani adale fam man tara la ko fam to few adaman tara alquran to adaman tara ala kuto atijele few so kila tekel no way kawa ko anu alquran tekel no ay kawa ko te woto kila la kawa kuya abe molle nimbe kawa ko yamina bunya kaje ko mobalum abe molle minu lata ta muhammad fawala ilata ko kamem bo tonyalam ilata ko atondi alamiya ki tonyalo nim mol minu fanan kila nyima e dante sile be fulare foto nyalum ba fo fanyalo wodin krato kila nyima amari anyanta feyi tandila la min sa tandi nyulla ko nyimu tonyalo yayi bira e dante dol wol sonta woto man wol man sula ka ko mira kawa lafte dalila foni hani isonta yo dol biye wolu ebe fula nyim foto nyalo mbabo faniyalo amante be nyim fulo tem pour ka wol son di wote ba itandila kon ka min foto nyalo inaso wodol minnu ka fon dalati ye fam few wolu dati je isemi wo men fo wala na ka fo kila ko إن الذين كفروا مؤمن كافريات سواء عليهم ينكا ينتملوا أنذرتهم يوم مثلا دو أم لم تنذر ولا مثلا لا يؤمنون إتليمانيات ولا نيلم يفنك لا أبو جهل يفنك أبو لهب نمسورا كا دونك إلا باب بكافو كوجاو دونك لو كسوكو يعني نكوني ما نسابقو سوكو
ni moye kila jamun ka foka su ko ba nga ne ba ko te don kila ya ni ko kila nyima ya to Muhammad wo Muhammad wolum tentumo anin min nata dinolum lata ko min bota alaya mol ya tentuo kan isonta wo dinol bari la mo nyim musola don kilo la min laba ako muzammaman yale ka fol Muhammadan atako har yale Muhammada wolum tentumote bari atako muzammaman do ya mo yale ay ko fale nyami Muhammadan atakola muzammaman do ya mo do ka ko Muhammadan tentumo atakola muzammaman do ya mo lo mat ani belbe baluri nyabe nyola kila ta kala ka wakuto wonya ako muzammaman do ya mo abainahu ngambande wa dinahu an wala dino fanan qalainahu ngam ko de diala malla fi kamoy ibo kannan la no la anin kila fon le nyabe nyola ka kila ta kala wonya ko to kawa ko ti fo niya tara ay kawa kudo sambana woye mingina bul koy na wala na kawa ko sambana iko lugu min na be nyin kumo fola tabati ala jiyo ko la akema kan akam fatale dol ba fara tera wala kika ya mun tole ani be sero fola ka tera wala mira ba wala mu yate fi kala ba wala na fasalla kalo tera ko kamba ko birin annabi ibrahim be kala fe ga tera wala ta yalan kadina bi ta tera wala nya di ala kulli ay fenta mi an ko fen kulimbalum imma teran wala murba wala fe Abu Bakr nin kila be siri anata bira nyin soro mo tabbatira bila ba ko biya be kila fala yani ani wo sembura da fiti ako Abu Bakr ko iterile iwu odo akahoki akele akahoki la odo ya mo minga kon ala dino malla fala ale kila be siri wala ne gafa ya min gida la kafo kila je ko ningal qur'ano gindi kam mol min mala la kala jalna bainaka wa bainahum hijaban mastura ga suturo ke ni tem yani so ay kam fato ko nyama ko diata yani so oto kila nyima la kawa kuya be molle min ni sonta la kila riya ko molum kawa ku molum an to nya kawa ku molum moy wulu al yatima yakono atilinta al yatima yakono ay wulu fuwari yakono aman hadume o fuwari yakono iko hanan ni wol fam be fenko kala ni domoro nyosa wata katala loren woya tinna amama aka kino do bole kalandi pour ka diala mushkilen bi yoga ka foko kila sallallahu alaihi wa alihi ay ka nyinin kale ite dum fa domoro kele ba mon fere domoro ka banta aka fay ko nga zamzam giyole me zamzam birin fengo kada molbe entata nga zamzam giyole me ay ki sandi konkoning min dola amunta molo mi an ko moya ko non tole la sutero to anyongo ma jenna balu ko tarikho fana ma nyongo tandinna waya tina fema fem fo donon tolla ta mu mebela sakona ko nyoko abota alalea oto alala fo e janko ninga jangibe iko janko faliatina faliatu bi hadithin mithlihi wotoni malla muhammad wotena akamin nyongo fo ina feban ifana ina nyongo feban in kanu sadiqina nin to nya babu nin kuma bitini nin jama'al minnu lata muhammad la ba minnu malla muhammad la minnu lata muhammad la bawal nata kon tolla to qur'an to nya o kan indon ko manso akafam tolle ko madame ko to nya de wote afoy na qur'an nyo sambana al kamba wotu ma to se bono al not bar madame tina qur'an nyo so wotate bo al continent al belar minna am khuliqu min ghayri shay ni ala nimi ala fa ala yajibe ni ani nga fo ala fa nga ala lo likara la fo lo nga jibe keba alfa keba mi wol mi min bunya ya mira selo di ni wol nyato ay kuma kense mo foyeba wala ku kense mo keba so tiyo ala dimbaya kanaka kuma kense mo yaro na fa man tarad atakela wala ngamira man sata la yin sangol ni nyim banko beda ngana mira kwa yin sangol ni nyim banko ani nyim mol mo me beda ila kense keba katunu wakata durabe ko wato min na yo kensen ke ya soto fa kensen da fa ka bo kana ko nin ko mu musabu ka be tulun wala bawo ni hayite la mina ne ba kala aduniya tere ya kele fa man ima wul ko kama akena fale yaye okay akoni ya akoji ba ko
am khuliqu min ghayri shay fodum moli amina ko yidale me da ku kamma ba am humul khaliqun wala fo wala fo dar laltiba dar la man so daro ke ita ka ko fenti yamanda ku kam hani am khalaqu as-samawati wal arda fa tolle sango lunim banko daba bal anyin kumo bulanga tuge la yuqinuna tolman dankane ala doron wato nyin alqur'ano te kele no kawa kuti atekele no feo fenti muhammad ta tekele no ko kuti bal tolmen lat alqur'ano ni ko nyin te to nya dinga fa na nyumo sambana ba yaje ndol ko nyimu to nya atol ko to nya okay sila na nyumo sambana ba pour ngana gibe ngani flori gibe jamale be fenkel modol ya kele de janning bi kasi aka foko alfilu wa ma adraka mal filu ngankal samol almal minon samol fondol mal minon samol samol ngolo ni be bo ko la kawa ko tinyade ay iyo am indahum khazain rabbik fodum imari la buntung ala nemo buntungo abe tolle buluba nemo mi anu ko ala kadi ala dafa mala min shaka annabi mayati walla wotano aka bondi buntungo min kon wo buntungo kabo be tolle bulu bay kayele moy min diate ba yaji am humul musaytiruna wala fay tollo musaytir sembo be tolle ke tolle maralat ko mo me be la ba am lahum sullam wala fasalen selendan be ba yastami'una fihi kawsal selena wala nikatella moy santo فليأتوا فليأتي وتسنا تندرك مستمعهم إكيلا ما يكون منا بسلطان مبين إلا مرلا رئيسنا فين سنبيكا بسلطان مبين من دليل لمي يعلمكو أبي كويري أم لهم البنات ولكم البنون أم له البنات ولكم البنون يندي كرا دول كاميراكم مسوفيا وال أيوه هاني أمانك مسوفياتي arabo la ado minginati muso manke fenti ke nyakoto ke la marafen olom janni ngin alqur'ano be yile molu kam muso ala alam kelet min diata ke ato akawale ninga ya muso wuluta ninga di muso wulu na diata ya ta dinko aya saleji e ka tumundiro hani ka bo Umar bin Khattab fo ya ka dingola dole ka wofo ko han Umar bin Khattab jana muslimi adi muso sarel yo wo sifa siata kuriya ko ni ata jamanu bebe dendi ba kele ni mi kuriya ko ke bika je ko kuriya ko ni jamanu be denta keka ni mol be da korda kuriya ko ba keka wo kuriya ko inya ko to ni aka bika ko kuriya ko e kamera ko min no manta wo ya tinna kaddim muso sare manke kuti min jawya te inya ko bawo nin ko mu hanne mo be ka bari jama baraka alquran yo sabatin dire ni be sirin do ida muso kono bala ngal be gara albe siran la ka jaadula do ina ya sayyidin nake wa konna ila muso wulutal e kay mina wulu ni ko dim muso mi sa ya mari nyaaye kuya ala ka wolofo yani zalla wajhu muswada isa ya mari nyaaye kuya yatawara min alqawmi sa abakala fanin mo nya kana be fam min su'i ma bushra bihi katu ayni to rabbala sudo kibar kolemba kibar jawba yol dia ila muso wuluta anu adi muso wulu yados yamsiku ala hul asawdi muso ta ya mutakole a mutaka manke fenti am yadusuhu fi turab walla ay banko farda ta ya sare ala nyim fulo be ka di muso toro kan anin ka sare banko koto wobe mkuleti tolia o man ketanati yaje wobe tol bulu wala nyam wo ku jaw be bulu wala nyam woto nin alqur'ano koy ko silam itol ko ala dim musul mu ala taala din kel mu ala taala im itol taala sila liya mira ni mi mire tol miro be nyam jannin alqur'ano binala ye bu nyaro di ala le din krato ba bawo mu dim musul ala ma ko dim musul am nafata ala de bara itol le ka ko dim musul nafata sile koy ala fele e ka fo ke ala okay dim musul ma ta ti din kel mun tolta o te man ala bunya nyimman ko kay ka muso do yalla bari ta fangol ko birim bi man si ko muso defen yayi wala na ka fo jango am lahumul banatu fo dim musul se kay toltati wala kumul banun dinke am lahul banatu fo dim musul se ke ala tati ba wala kumul banun dinke ke ala toltati
am tas'aluhum ajra walla ta muhammad feke ngin ka jolla ba fahum min maghramin musqalun julle be kam be kul yarim bak ngin din grato moddo fanan ka dino fa hambali ngin ko kila man ko juluta aman jota kila ya dio kila man jota ka kila ya dia to le kar jota mo buga ko la moka na'am bari jamaale ya bula kila ya dio ala le ya bula woto ni ale kila bula kila ya dio la anda ma fa ko ni mi kila ya di bari min yejo woto hako de kila bula ka fon kan min fa le alingi wala na fan ko na kila ya ma as'alukum alayhi min ajr mal la fi jola li bulu alinjo illa fa ku kilin doron al mawaddat fil qurba ndingolu alse ikmol mosi alse ndingol mosi alse ndingolu alse dalu alse soniye barbirate akodi kardanta wala sangi danta adingol ye karakil mo belefa adu minni fa be ka wala la ilaha illallah muhammadur rasulullah woto amen joni mo bulu wala alaka fa ko am tasaluhum ajra fo yengin ka jollaba fahum min maghramin musqalun julle bila min bi waral mbak ni man ning ale ko di la imam pare ka hako di je wote julle le fam kam yan ko ko le ata ba am indahumul ghaib fa kullu bi bulba fahum yaktubuna to ka sabilo ka bo kullu nyinto am yuriduna kaida wala fa illa fita kafiro le sitiba fero ni am kal kaid wala ka si kullu ko naka ku sitimu kam pour nyinka asaka e toro yani comme ça birin wato min na abdurrahman lafta kana alkaba boy min mana feroti ay min sidi wolum kana ka alkaba boy ado miro min ba kay ka ko fero sila ala ka kila jango am yuriduna kaida wala fa lafta ferel siti laba falladhina kafaru niyata fere jaw nyanta kasiti wato mol minnu kafiriyata humul makiduna wala mufira mol di mo da siti la minnu kam am lahum ilahun ghayrullah fo ala kote nabi bulba min manki alati subhanallah ala saniyata bakale amma yushrikuna katambi finne kane min fulan kafiya wa in yaraw barisa nyimullo haniya tarejero ga kisfa kuntum damul la min as-samai kabosanto saqita min biboyokan hani beshirin kaytandi kila la ko ila ko manta nyunya wala manta waralle fe isundomol tututa kato hani be sirin ni atare ko sango fela dulado ko tuda bina boila kay fa nya ba kana binala hani atare wolge yaquluna sahabu marqum sabona isambe kana santa wallo nimsi kan sango diro wala kana fen bi kana yani fadharhum watukila ituje hatta yulaqu yawmahum alladhi fihi yusaqun hani fo ila lungo ben lungo min ibe fala je يوم لن موت لا يغني عنهم كيدهم إلى فيروت نفال شيئا فن ولا هم ينصرون عن يتدمال آدم الدين لما كان سورا نياونيا سدويا نياونيا نواتو من آلا لواتو سيتا بروكا كابندين الدنيا كون و آدم الدين دي مرتي جي ما كورتي من ساتين أنيو تبولا بال إسا ديمانو پور نيبو سسونيا barka humba de mala pura niu kana go faw woman so tum bulu folo adol lobtar ko non ko almo keno hadibe kan niu ma mo ya to ko na ngente bamba na lewo ke de pura bodul won mala ka boy balwo ko yawma la imaji ya mo kre mo jamala ka tugin ko يوم نموت لا يغني عنهم كيدهم إلى فيروت نفال شيئا ولم يصدها وإن للذين ظلموا بل انت ألكلتكم مول مني تنيروك عذابا ينكن كتل بي دون ذلك جني الكيامة ينكن كتل بنا مني ودو من كلين ولكن بل أكثرهم لا يعلمون جمابا من ولو yalo ni ko yankan katon kamera misal fi busa balle ke dimbata e fara ko wala ni ko se sa ko hani inni o pour ay go yankan kato ko a khalsan di ala lon ko ala dam mala biye wo ala wolum farlati am balundir lati harajendir lati ay amar min yebo moyla ta do ko keten ko ay amar walla kada to fam bila ay do ko la ibe la ko atele se to ora no atele se na fa ni niyo sonta wala wote niyo senati niyo mantare yankan kato ko bar ni niyo man son wala
ba bino se yan kan katino le safol se yan kan katino fewo fe ma ba safo man bete ma ho fo ba be minna ku se yan kan katino ni o yan kan katino le chodi bino ni mo ya chodi le safo na duniya tinya ya gele har tiri ba na ti de kay ni sa ko ko ra kana iso bora aba ko puri tara inni o tara sene ya kono inni o khalsandi adala manso inni o khalsandi adala manso ala le tami inni o ta tele akay jado kon andalla fita ite mola da halan duniya kon adu alan kana mina ko a robot malama be siri ali be siri nya ala nam karibe niyo ko lafta puriya fa ala para pam ay ofa mesiri ngab tasbih ta dum bismillah ala nam karibe tokyo lafta na ful jama di pam ay ma na ful jama di wa abako ala famu buka disse abaka fendi sayda famu ndebe mesuru ndele ka ataman ko fenko ala manke woti ate fewo fen ate ala ba kan santo andum ate le ta mum moluti kon kamin fodoron ite min ka batu anin yimin bi ka batu nan la kun ko be nyoda ite salwati ba salangin do be kayanda ab ibana be seno be ker ndura bal ko to do la be be nyaara sanjo ni anata ala be ga yibe nyin don kam batu fa bu kam batu ha aka sanjo ke be la kam woto ila wo je nyaala ko ala ya batu e ma batu abe fele wote te fana nyante hakilo tula ba ke la balwo tole momin ala ya filiji ite kana ma ifa wo sene ndi kana ifa tare yanga ngato kono abuka sali abuka so ite la minamu abuka sali bala mi tora minela madama mallo na fe kata salola ning sembo ba ko kata sal woto isalam ka lafte toro la le kan bari ya kan ndi le ko itandi ani ngenda salla le ngenda sunna la ada ke fa mo je ba ke ka bawo ala kunyadi lima takuluna ma la tafaluna min ka kuma wal famu bakamin asidia asibe fe nyawnya dia ta nyawnya bari fan ka kurin kaje hani ya tare imam fenge ka fa Ghazali akonya de ako hani ya tare famu jato le kadolo min nim mo ka be dolo min na fa ko kana me o ka min ni ka min ku jawo ye moja ba ke ka watu wata fa ko kana ku jawo yani itala ke mati na ke kunyi mati de ba ne moja be dunna je dolo isa ba ko kana ku kana nyin ku jawo woto mawli minni alon ko tonyero ke yankan katol wa inna lil ladina zalamu mawli minni tonyere ka azaban yankan katile be duna dalika walakin aktharum la ya'lamun wasbir ne qur'anu gibe qur'anu buka mo wusunde ko ta keloke yonin kelobe kerin muslimol ni tanolu tema qur'anu be kiti lale alinyanta minkel ya me dawda ko ali kelen ni sama woto jawol be lori ngani min nganta kelala bar ni be dinkra dam yan ko kele man tarege feo fe man tarege ni atara immoti mi yan ko amin alquran wa dala iman yanna kele kuma kan ayolu taala la kiti o yewo tamandini mote ma kele man tarege ni minte yaye yangi be dolo wasbir ita muhammad sabar li hukmi rabbik imani la kiti o imani kiti tangina nadia talbe ke muslimot nadia talbe ke krishamati nadia talbe ke yahud fate wono laba woto nin ayatu ni nyama tal sabar almari la kidole fa inna kaysaru ite muhammad bi a'yunina ibn ta'ala fa wana korosilo ala fa nya be ka be korosila ibn na korosila to ko toro lo ko nya be ka ni nyim fo de sabe ko woto mobulo de sino la yo mobulo kasino ala ya mal windo ya sofa ya nyokat kila fam ya sofa ya nyokat fo kibaro di ta ko muhammad fale limane amo do bi ye kan don mo kana mere limane al man taribul hali bari mirande muhammad be nya sallallahu alaihi wasallam kelo be kere kibaro dite la ko ya fal ha do ko bi jade limane abe bul bari nyin dum na nya ko de minni alaf ka min dia mon di inna allah malaikatu man nya ka ho nya di inna allah mawlahu ma yani ala ma de malati malaikul ma de malati wa jibril wa salihul mu'minin liman yamul be ma de man ala bol mu'min be ba dalal ina may ko yo fa kele dulal murba kelo ko mo gol ci ala jede adu kardo be yame allah mo so wakata atina liman yamul dole kanga lo le fo madina biri fo madina mo sor ko mineke ko kila fale ko sila afurele do atulam kila yo fa afurele ina lan ko he bartonya yayi
so woto ala la fo kila ko ibe nyaala koto ideme manam manke kila da lon ko ibe ala nya koto la bela ala korsiro be kande bara lon it atakarle inya to kula mi alan ko fa e bulul fa ya kon wasabbih isa sene yandiro ke bihamdi rabbika mariten to kan hina tumumin taqumu ibe wulila abako ni to wulite la rango kam janni be fe wo fenkela imariten katila wasinu la ke safano je diamo pa to bar tumumin na yetu ya bala fate wulite site la rango kan janni be fe wo fenkela imariten to mi alon ko kila ka wonyami alhamdulillah tentum ala taati alladhi mansumin ahyana yinkendi ani ba'da ma amata nasaya ko la bawsi nom sayata lan de mol yaani akoy se imarito sene yandi tumomin nebe wulla wa min al-layli suto fanan nin la wato fanan sita fasabbihu ala to sene yandi wa idbar an-nujum an lolol boy wato wala min tumomin ko be banda silita te be ko fanan la til do ko be banda isa ala to sene andi wodin krat akam ko muslime wala limani amola balu bi ala kono ala bulle ani ala katarale ala wulwato ani ala lawato ani ala lawato woto se dange inshallah ko lokon kote ala man de ma